Kardom don marli. Labangso video abangke neli ning dukpik athe non lom la lang kethe pen Satgaon along inut abangphu apran damjui pu lang jangchok pu hala abangke komane kalilo, neli best friend lo, lasi halabangso alam aphuthak abangsi neli labangso video abangke kaselamlo. Lasi ning duk pini ansi neli labangso abirta abang confirm long athe neli abang ta hem Satgaon le kedo kali amat pu angtansi dokok mati di, lasi labangso video abang kapaklang ta derchetlo lapen neli abirta ta non hetsi kelonglang, lasi ning duk chepaklang abangke lapulo. Je nelitum aphrang la school life ahut bihek pen kaporhi ke nelitum porhi rapet, klem rapet, do rapet, dam rapet, je anke alang itum la-an kaporhi angdeng, class 1, class 2 pen kaporhi angdeng matric an tok rapet si nelitum abangke chekaklo. Alangli pen ko-anlo ne ning changsam, alangli ta ko-anlo ne chingkime, alang ahem le dam puta kecho kejun pirthe athak kedo kedam, mane pima jo la choklem chodam punon ba jirpo jirpi angbong pen sitame alangli pen ta best friend piklo. Anke non la nelitum porhi rapet ke class 10 an pensi chekaklo, alanglitum abangke asapso mati di, anke neli abangke dubok mati amatsi kaporhi abangke neli la matric andar an abangsi ington unkoklo. Anke alangli abangke porhi voilang je nelitum porhi voi anta nelitum chekhobor voilang, alangli ke college lo sitame alangli Hojai si dolo lapen neli angtan chongdat damji pusitame alanglitum, neli chongdat dam ahut je akahelo jongsi nungve le-un-e pote sang pekok pekak sitame alangli aroom si sang dampo, kecho kejun ta hadaksi chodampo, jundampo, titi lason titi alangli sita mane boha nangchak mepik, nelitum best friend mepik. Lasi non abangke alangli lang jangchok pu abangke neli ning dukpik, koson pensi kejang ma labangso abirta abang neli non hetsi chinilang, neli ta phone lang apor masi chelongle mati di, neli ta hini hini chongdat an do kangjangpo lasi. Mane ning dukpiklo lapuson lang kejang pu abangke ko-anlo ne nelitum kangnek kangni choklem chodam lapen jirpo jirpi angbong sitame ko-anlo ne ning cheparong lapen ihin ihin picnic punon ba lo porhi rapet thekthe rere do-an ason tame nelitum chethan chepare ponlo. Amen abangke Rubin Terang, Satgaon Nongtu lo, Nongtu area si nelitum purilo, arong ta mane neli hem pen ke chetebok hetlo. Lasi lapuson ke alangli ko-anlo ne kachingkime, alangli ta saripik inut a-ok me-et abangphu. Lasi lapuson ahoni kepho ke neli ning dukpik, alangli chevoi-etlo puta neli abirta ta longle, pini ansi neli kelonglang, alangli kachevoi lapen arong ketha chom rong me kethondun anta neli chedun longle. Lasi labangso video abang neli selamlo je ne program longle attend dun pusitame alangli pensi mane dam rapet ajo jirlo phirlo punon dam rapet kecho kejun pirthe choklem chodam. Konane kejui anta mane arni kangsam tovar kejui, nane garden park kejui anta alangli pensi nelitum kejui pon kejui damsi ke-ong. Lasi ko-anlo ne nelitum ning karong halaso ahut. Lasi non abangke alangli bangso pirthe pen chi-o tekang-etlo. Kachi-o tekang-etlo pu abangke ning dukpik, alangli arta matsi avepin lang, neli pen homan humi lang, alangli ke pirthe dukpik na langlo. Lasi non son honi kepho ke ning dukpik an, lasi neli social media along theklonglo, lasi non neli patini chupame lang je nelitum porhi rapet a best friend la non jitu non kachevoi jui la lo pen neli kadokave best friend bang phochok bak do neli, lasi non inut han bak, Phirthison Ronghang aphan neli non fix, confirm abirta abang neli pachini lang, lasi voice record le nang-arjudun iknon don marli dei ha. Tangte neli patini pame lang, tangte voice record le nang-arjudun iknon dei ha. Ring ring le ya. Lasi neli abirta abang patini pame lang. Hello. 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 Oh, korde. Nang chini bo? Bang lo. Korde, ne Dhorom ho. Dhorom. Kuma. Korde, lomso apor nang chingki apor do-i ma na? Chai, gari bang start pa. Ta. Amatsi isi ning duk abirta arjulong lok tiko, ahok lo ma pu ne nangphan nangpatini pu. Rubin ma? Oh, Rubin he ko. Ahok lo, ahok lo. Is ko. Ba, koson pen lo ko lake? Lang ejang di. Isko. Ba ko ne mane di la social media ta lang apor ave mati di amat pini ansi mane birta along lasi nangphan nangpachini pu. Oh. Acha, acha. Bo ko la-an alang the ma la ho, ne ta non non bang apor ave ma Satgang ta hedi. Bang, mane, la aling bak sem lo ke. Oh. Aling bak ma. So, aling bak an lo yo. Jakong lo. Oh. Aphrang ke. Bang ke, ui, Garo rong dam atovar so dim long ya. Acha, acha. Bang la bichung rong dam. Oh. Ke mas bing ma le he. Dak lo la, dia long lo. Oh. Oh, boka kenep dun di amatsi chondun plung lo pu la hedi. Oh, so. Oh. Lalo thekthe lo tema ko ba de kosonsi. Banghini angbong dolo, banghini angbong ta. Hala bang ta, ani lo. Ko ni. Hala bang jok, chilo hala ini bang. Kalang ma. La aningkanvang le langthe sitame la Satgang atovar, Satgang kachehala atovar an ke inglum lele di ko non inglum phak ma la-an ta. La le jitu Dongka pen Satgang atovar he ko. Inglum, inglum lo, ada inglum do. Oh, acha, acha. Hala itum school atum he. Dak lo mai dak tang lo. Ba ko, kosonsi di ba ko. Phrang phrang porhi rapet hedi. Lasi nangphan nangpachini thu he ne ko ahok lo ma pho. Kalang. Oh. Pini karjulo ke pamilo punang na. Halaso arni masi arong thondun phit ma ko korte. Next arni kangsap. Oh. Postmortem pon na, aso arni ma nong nong ma de. Ta. Choro lo korte, bad baki me phone lang ke? Oh, lapu lo yo non ko ke. Acha, acha, ta, ta. To nang busy. Nang number ma la? La bang e nangtipi lo ma nangkorpi bang lo, a number bang lo la bang ke. To nang busy o mane korte? Busy mane ne lake, ne la school jo. Oh, acha, acha. School a trip lo. Gari trip ekdom chini lake na sa. Chocolate nangpo korte. Ayo. Amar school a trip non ke dam nai ye. Oh, oh, oh. Lo ben lang ha. Chini ta hala hem adim ta chini athai ta. Koson ne ye. Adim kartu. Non lo me langsan lo ke di? Langsan lo bo. Ta Hojai atovar chedam lo la, tovar eno lo mati. Hojai atovar he. Te mo chokobor thubom nang korte. Ta, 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 ta. Ta. Oi, ta, korte. Tangte, tum marli, birta abang ke ahok lo pu lasi ning dukpik an. Nanglitum la thekpon longlo ke di neli dead body hala picture lapen hala neli jirpo photo anta neli dak paklanglo lasi lahelo alangli chevoijui kachevoiji arta masi avelang arta avepin lang nelitum homan humi lo maximum 30 la-an arta si dolang. Lasi lapu-an pen alangli bangso pirthe pen chi-o tekang ke ning dukpik neli sitame, alangli chevoijui pu lo pu abirta karjulongle amat neli bang ta arong anta thondun dunlongle, thondun apor avedetlo lasi ning dukpik don marli labangso video share tha lapen neli channel jongsi nonsi subscribe krelang pote subscribe ik tha lasi non ephrang mesen mesen video thekpon long iphan nanglitum support nanglitum akanghon pen neli pini an 500 subscriber plenglo lasi choro lo don marli kardom.